Zachwyciło mnie to miasto, zachwyciło mnie swoim położeniem, zachwyciło mnie swoją czystością, swoją infrastrukturą, która jest bardzo wygodna dla życia. Niemniej istnieje również druga strona tego medalu, o której mówię rzadko, a która dla mnie osobiście jako mieszkańca Bielawy stanowi duży problem. Użyję silnego słowa wielkiej zbrodni i grzechu zaniekania. Mówiąc o zbrodni, myślę o zamordowaniu tożsamości tego miasta, jego twarzy, jego magii. I polega to na tym, że na skutek wielu wydarzeń, obiektywnych i subiektywnych, w całym okresie powojennym Bielawa jako miasto, które było na ustach wielu ludzi na świecie, jako miasto, które było symbolem i nadal mi pozostaje, ale coraz więcej ludzi o tym zapomina, utraciło ten walor. Dla mnie osobiście, jako mieszkańca Bielawy, jest to rzecz niezmiernie trudna do zrozumienia z tego powodu, że konfrontuję się codziennie z dowodami, jak złym jest to wydarzenie. Żeby uzasadnić tą tezę, myślę, że będzie łatwiej ją zrozumieć, jeśli powiem Państwu, że w dzisiejszym kształcie Rzeczypospolitej istnieje kilka centrów, które byśmy mogli nazwać, kilka miast, centrami przemysłu włókienniczego w rozumieniu XIX i XX wieku. Można zacząć od bliskiego miasta, jakim jest Bielsko-Biała, które było, jak pamiętamy, w Śląsku Ciężyskim na granicy z Prusami trzecim ośrodkiem włókienniczym w Austro-Węgrzech. Później stało się stolicą polskiej wełny. I to miasto prześliczne, fantastycznie zadbane, fantastycznie zrewitalizowane. Ono niesie w swoim herbie tą historię włókiennictwa bardzo dumnie. Posiada dom tkacza, posiada muzeum maszyn włókienniczych, posiada muzea inne i cały czas kwestia zakładów włókienniczych, które tam były, kilkunastu, jest jakby szyldem tego miasta. Nie były to zakłady polskie, one w większości należały do mieszkańców Austro-Węgier, Niemców. Drugim miastem, które bez wątpienia jako stolicą nazwać można, to jest Żyrardów. Miasto, stolica polskiego lnu, a właściwie w pewnym okresie nawet stolica europejskiego lnu. Miasto, które ze skromnej wsi mazowieckiej niedaleko Warszawy, za udziałem Filipa Żyrarda, który dał miastu nazwę, Żyrardów pochodzi od jego nazwiska, wybitnego konstruktora maszyn włókienniczych i technologii lniarskiej, jeśli mogę tak powiedzieć, uczynił miasto, które stało się synonimem postępu w XIX wieku i takim też było w wieku XX. Później przeszło oczywiście w ręce Czechów, a jeszcze wcześniej Francuzów, którzy próbowali zniszczyć te fabryki. Niemniej dzisiaj każdy, kto wjeżdża do Żyrardowa, wejdzie wcześniej czy później na wspaniały monument, pomnik z brązu na pięknym sokole niejakiego Filipa Żyrarda, czyli człowieka, który to miasto stworzył. Miasto to jest uznawane dzisiaj za największy kompleks w Europie budownictwa ceglanego przemysłowego jako zwarta substancja, włącznie z willami Dietrichów, czyli późniejszych właścicieli. Miasto szalenie dumne ze swojej historii i niesujące ją bardzo wysoko. W końcu oczywiście trzeba trafić do Łodzi, przez wszystkich większość uznanych za stolicę polskiej produkcji tekstylnej. Polskiej znowu też z pewnym uproszczeniem, dlatego że oczywiście, jak wszyscy wiemy, znajdowało się na terenie Królestwa Polskiego. Niemniej właścicielem głównych zakładów był Izrael Poznański, czyli polski Żyd. O tyle warte to podkreślenia, że jego dzieci po jego śmierci natychmiast z Polski wyjechały. Mimo to Łódź uznajemy za stolicę polskiego przemysłu tekstylnego, a to głównie znowu za sprawą Władysława Reymonta, który oczywiście dostał Nagrodę Nobla nie za ziemię obiecaną, tylko za chłopów, ale jako noblista rozsławił to miasto, zrobił jego fantastyczną fotografię, utrwaloną i w filmie Andrzeja Wajdy, i w rozlicznych innych powieściach, artykułach itd., itd. Dzisiaj Księży Młyn czy okolice Pałacu Poznańskiego są prześlicznie zrewitalizowane. Ten proces ciągle trwa. Buduje się legendy Łodzi, bazując na fundamentach tkactwa. Pytanie, gdzie jest czwarta stolica Polski? Otóż jest tutaj, w Bielawie. Tylko czy my wszyscy o tym wiemy? I co świadczy o tym, że ta stolica jest warta swojej stołeczności?
Sudety w XIX wieku, czy na przełomie XIX i XX wieku były największym okręgiem, największym regionem produkcji płótna w świecie. A Bielawa jest zapisana na kartach literatury, na historii gospodarczej Europy złotymi zgłoskami. Literatury dlaczego? No z powodu Hauptmana oczywiście, również noblisty, który napisał swoją słynną powieść Tkacze, za którą dostał w 1892 roku Nagrodę Nobla, wiele lat później. I tu jest piękna pętla historii. On się prawdopodobnie inspirował wydarzeniami z Żyrardowa, które wydarzyły się prawie identycznie jak w Bielawie, tylko w 1883 roku, gdzie właścicielami tych zakładów byli Dietrichowie. Hauptmann nadał swojemu głównemu bohaterowi, uosabiającemu Dieriga Gottloba, twórcę zakładów bielawskich, nadał mu nazwisko Dietrich. Jak może część z Państwa wie, Dierigowie z końcem XIX wieku poczuli się tym faktem obrażeni. Wytyczyli Hauptmannowi proces o zniesławienie w Dzierżoniowie. Ten proces przegrali, ale przypuszczam, że przegrali go dlatego, że Hauptmann miał fantastyczny argument, że nazwisko Dietrich nie jest złośliwie brzmiącym nazwiskiem jak Dierig, tylko jest dokładnie nazwiskiem właściciela, którego zakłady znajdują się w Żyrardowie, a wydarzenia bardzo blisko oceniano jako elementy ostrego kapitalizmu XIX-wiecznego. Osadził to tylko w Bielawie, dlatego że był Niemcem. Powstanie tkaczy w Bielawie w 1844 roku inspirowało, nawet nie wiedzieć czemu, bardzo wielu twórców niemieckich, żeby wspomnieć Käthe Kollwitz, żeby wspomnieć Marksa oczywiście. Warto zadać pytanie, jak się to ma do dzisiejszych realiów polskich, ponieważ Hauptmann był Niemcem, a tu były Prusy. No tyle tylko, proszę Państwa, że zabytki nie mają flagi, to po pierwsze, a po drugie jest to dorobek kultury ludzkości. Tak? Takiej wielkiej kategorii trzeba to wszystko ująć. Dzisiaj można powiedzieć, że złotymi literami zapisane zgłoski o historii miasta Bielawa ulatują naszej pamięci. Z drugiej strony przypomnijmy sobie, że Bielawa jest miastem, w którym wraz ze zmianami pooświeceniowymi, po śmierci Fryderyka II, mówiąc po polsku, kiedy cała rewolucja przemysłowa zaczyna wkraczać na tę ziemię, kiedy mężczyźni zrzucają swoje pudrowane peruki i pończochy, zdejmują, zakładają spodnie i kiedy praca staje się zaszczytem, kiedy obcinają paznokcie, które hodowali po to, żeby udowodnić, że nie parają się pracą fizyczną, wtedy powstaje jako pionierski projekt Gottloba Dieriga, człowieka, który rozpoczął trwającą do dzisiaj fenomenalną historię swojej rodziny. W Bielawie do II wojny światowej funkcjonowało około 13 firm włókienniczych. Żeby wspomnieć o Sukercie, Rosenbergerach i wielu innych. Tylko Meyer Kaufmann, tylko że wszyscy oni byli, dzisiaj użylibyśmy słowa, graczami lokalnymi. I część z nich, tak jak wspomniany Meyer Kaufmann, na przykład miał tu fabrykę, miał w Pieszycach, ale mieszkał we Wrocławiu. Dierigowie są rdzennymi Ślązakami. Dierigowie byli zawsze mieszkańcami Bielawy i niezależnie od tego, jak ogromne sukcesy kapitałowe osiągali, jak ekspandowali z rozwojem swojej firmy na całą Europę, a przede wszystkim na wszystkie terytoria niemieckie już po zjednoczeniu po 1871 roku, czego finałem było przejęcie zakładów Hammersena, największego konkurenta w owym czasie, doprowadzone do tego, że przed II wojną światową firma Dierig z Bielawy jest uznawana za największą firmę włókienniczą kontynentalnej Europy. Firma Dierig miała przedstawicielstwa handlowe w 50 krajach świata. Firma Dierig działała na wszystkich kontynentach jako kupujący i sprzedający. To jest historia, której nie można kupić. To jest historia, która była kontynuowana po II wojnie światowej pod nazwą Bielbawu. Tylko znowu finał tego jest taki, jaki znamy. W 2008 bankrutują zakłady Bielbaw, a znak towarowy Bielbawu jest kupiony przez istniejącą dzisiaj pod Wrocławiem firmę polską, która zajmuje się produkcją i sprzedażą tekstyliów. Tyle tylko, że ta firma, kupując znak towarowy, próbuje, co jest niedopuszczalne, zawłaszczać historię miasta Bielawa. Podpierają się 200-letnią tradycją produkcji tekstylnej. Gdzie? Tego robić jest nie wolno. To jest antymarketing, to jest brak kultury, ale to jest przede wszystkim zawłaszczenie historii tego miasta. W historii fascynującej w bardzo wielu obszarach. I problem dzisiaj, mój, jako bielawianina, który kocha to miasto, jest taki, że wjeżdżając do Bielawy,
Nie znajdziemy pomników dirigów, nie znajdziemy nawet ławeczki dirigów, nie znajdziemy nawet żadnej ulicy dirigów, Rosenbergerów, Neubauerów. Nie ma śladu tego i niekoniecznie to dotyczy pieniędzy, niekoniecznie to dotyczy wielkich rewitalizacji. To są małe kroki, które pozwalają tożsamość tego miasta chronić. I dzisiaj ten temat jest dość modny, dlatego że jak wszyscy Państwo wiecie, kwestia tożsamości dolnośląskiej jest tematem dyskutowanym, opisywanym, żeby nie wspomnieć najnowszej książki Zbigniewa Rokity „Odrzaństwo”, w którym zadaje pytanie, które my sami sobie możemy zadać. Czy my jako bielawianie jesteśmy już stąd, czy jeszcze skądś albo znikąd? Czy to miasto mamy w sercach i w głowie? No, wielu odpowie tak, kocham to miejsce, tu się fajnie żyje, ale czy w głowie? Czy znamy historię, tożsamość tego miasta? A tożsamość miasta przekłada się na tożsamość człowieka. Bez historii, kultury nie da się godnie żyć, w mojej ocenie. Dopuszczenie do tego typu procesów, jakie nastąpiły w Bielawie, jest absolutną zbrodnią. Tak chciałem wytłumaczyć Państwu to silne słowo, które użyłem na początku, dlatego że skandaliczna prywatyzacja zakładów Bielbawu, spekulancka i bezsensowna, doprowadziła do zagłady nie tylko zabytku przemysłowego, jakim te zakłady były, ale również do dewastacji jednej części miasta. A trzeba pamiętać również, że dirigowie, począwszy od protoplasty tego rodu, czyli Gottloba Diriga, mieli pewnego rodzaju zdolność, pewnego rodzaju geniusz obowiązywał w tej rodzinie, mianowicie składający się do tego, że praca, pieniądze i konsekwencja były jakby godłem tej rodziny. Tam nigdy nie dopuszczono do tego, żeby przez te 230 lat ktoś inny przejął władanie tym koncernem, ktoś inny niż członkowie rodziny zasiadał w organach kierujących. Konsekwencja tych ludzi jest absolutnie godna podziwu w najlepszym tego słowa znaczeniu w kulturze XIX-wiecznej. Możemy ten proces rozumieć tylko wtedy, kiedy chociaż trochę zrozumiemy kontekst czasu, włącznie z definicjami, które się wówczas uważało. W Bielawie krąży dzisiaj wiele legend miejskich. Jak wszystkie legendy miejskie są fajne, ale jak wszystkie legendy miejskie zawierają zawsze masę półprawd albo nieprawd. I począwszy od właściwego rozumienia roli tych ludzi, bowiem Gottlob Dirig jako założyciel tego koncernu w 1805 roku, tak się przynajmniej uznaje, kiedy swojemu ojcu powiedział, że więcej przy warsztacie tkackim stać nie będzie i wdrożył proces pracy zleconej, czyli pracy nakładczej, można było powiedzieć, który w ciągu najbliższych 20 lat prawie 3000 tkaczy indywidualnych pracowało dla niego w promieniu 70 km od Bielawy. Był to człowiek bez wątpienia zdolny. Nie był specjalnie wykształcony, wtedy szkolnictwo podstawowe było szkolnictwem parafialnym, ale miał zdecydowanie cechy osobnicze, które spowodowały, że już w 1830 roku zbudował pierwszy dom, który był domem tkackim. I chichot historii polega na tym, że tym domem jest dzisiejsza siedziba władz miasta Bielawa. Próżno by szukać również i w tym miejscu znaków dirigów. Jest tam u góry umieszczona mała tabliczka, którą kiedyś przypadkowo zauważyłem z cytatem Gottloba Diriga. I chwała temu, kto na to zezwolił. Ale wstyd tym, którzy pozwolili, że ufundowali to Niemcy. Z Niemcami, myślę, mamy ciągle pewien problem. Czy te zasoby kultury materialnej, które w tym mieście zostały, są naszą skarbnicą, czy ciągle uważamy, że nie do końca? To jest problem tożsamości. Ciągle wokół tego tematu się kręcę, bo miasto, które w zasadzie wybudowano, jakie znamy, Bielawa jest tworem spójnym, Bielawa jest unikatem, Bielawa jest skarbnicą architektury, ma wiele pereł nieodkrytych, które codziennie mijamy jako mieszkańcy Bielawy, a które nie zwracają w ogóle naszej uwagi. To jest kwestia tych wydarzeń, które nastąpiły po latach 1860-1871, czyli tego, co w historii Niemiec określa jako Gründerzeit, czyli
Po polsku mówi się czas grunderski, co jest chwastem językowym, ale to jest czas jakby pewnego renesansu. Bierze się to stąd, że reparacje francuskie po przegranych wojnach przez Francję z Prusami wynosiły w owym czasie 5 miliardów franków francuskich. To jest niewyobrażalnie wielka kwota, którą otrzymała Prusy i to jest dużo więcej niż suma wszystkich pieniędzy, jakie były w obrocie we wszystkich państewkach niemieckich przed zjednoczeniem w 1871 roku. Ta suma pieniędzy została przeznaczona na niebywałe ożywienie gospodarki. I w tym momencie Bielawa staje się wielkim placem budowy. To nie tylko kontynuacja działalności produkcyjnej. Tu się zmienia wszystko. Dirigowie oprócz tego, że byli fantastycznymi przedsiębiorcami tekstylnymi, zawsze mieli też pewnego rodzaju zdolność, i robią to do dzisiaj, gospodarowania nieruchomościami. Gottlob Dierig pierwsze, co zrobił po wybudowaniu domu, w którym dzisiaj mają siedzibę władze miasta, zaczął natychmiast skupować wszystkie okoliczne grunta. W efekcie, jakbyście Państwo spojrzeli na mapę Bielawy z przełomu wieku, czy w latach 30. XX wieku, to cały pas Bielawy Dolnej, aż po Dzierżoniów, należał do Dirigów, cały pas ziemi, aż po Pieszyce w Bielawie Górnej, należał do Dirigów, a w części środkowej znajdowały się ich zakłady. Innymi słowy, ekspansja tego koncernu była możliwa później w tak znakomity sposób dzięki temu, że wcześniejsze generacje miały świadomość, czym jest posiadanie i gospodarka nieruchomościami i jak jest to niezbędna rzecz dla ekspansji przemysłowej, jeżeli chodzi o rozbudowę. To byli absolutni pionierzy. To byli ludzie, którzy 4 lata po wynalezieniu przez Edisona żarówki już zainstalowali światło elektryczne. To byli ludzie, którzy już w latach 60. XIX wieku wprowadzili oświetlenie gazowe. Mówię Dirigowie, chociaż oczywiście robiły to władze miasta, ale przy tak potężnej firmie mieli na to zasadniczy wpływ. Oni razem z Rosenbergerami zastosowali pierwszą oczyszczalnię ścieków i tak dalej, i tak dalej. To miasto, jak człowiek stricte kapitalistyczne, było miastem niezwykle nowoczesnym. Miastem nie tylko najdłuższą wsią na Śląsku, to była najbardziej uprzemysłowiona wieś Prus. To jest miasto od 24 roku, a do 24 roku, którego nazwa rozbrzmiała w wielu zakątkach świata. O tym warto byłoby pamiętać, o tym warto mówić. Trzeba też przypomnieć jedną rzecz. Bielawa miała szczęście wyjątkowe do kronikarzy miejskich, żeby wspomnieć Henowa, Heniga, a później pana Pludro czy Rafała Brzezińskiego, którzy o tym mieście już po wojnie napisali wiele książek. I pozwolę sobie zacytować, bo lubię ten cytat Rafała Brzezińskiego, który wspomniał kiedyś, że tak to już jest, że ludzie umierają, firmy upadają, ale co zostaje? Otóż zostaje miasto. I miasto, jakie znamy, jest miastem, które stworzono wtedy. Dzisiaj wielu gości, których spotykam w Bielawie, od których słyszę, jak tu jest pięknie, zadaję pytanie, dlaczego tu jest pięknie? No i to pytanie najczęściej sprawia wielki problem z odpowiedzią. Otóż jest pięknie, bo w tym mieście jest harmonia. W tym mieście jest harmonia urbanistyczna, jest harmonia architektoniczna, a jednocześnie jest to salon. I ja myślę, że dla każdego, kto zagłębi się w tą materię, byłoby niebywałym zaskoczeniem dowiedzenie się, że co najmniej 7 willi Dirigów stanowi klucz, który może być przedmiotem studiów, doktoratów, wielu innych rozpraw na temat historii architektury, historii obyczajowości XIX-wiecznej. Ta zdolność do gromadzenia nieruchomości i do gromadzenia majątku w takiej formie u Dirigów objawiała się choćby w tym, że przed II wojną światową Dirigowie w Bielawie posiadali ponad 1300 mieszkań i ponad 60 domów, niezależnie od fabryk, niezależnie od innych posiadłości, które w tym mieście były ich własnością. I trzeba jeszcze jedną rzecz też podkreślić, że wszyscy Dirigowie byli ewangelikami. Tutaj, jak wiemy jeszcze z czasów Kalwina, jeszcze z wieków średnich, obowiązywała zasada, że skoro jesteś bogaty, to jesteś bogaty z woli Boga, ale nie możesz tego nadużywać. Wobec tego oni na swój sposób byli skromni. Te wille są niebywale reprezentacyjne, one są wyrafinowane w sensie architektury, ale one nie są przesadnie ostentacyjnie bogate, jak na przykład wille Poznańskich i jego synów poznańskiego Izraela w Łodzi. Ale wszystkie razem tworzą niebywale spójny klucz architektury mieszkalnej XIX wieku. To jest też element składowy naszej bielawskiej tożsamości. W tych zasobach, które tutaj są, zniszczono fabryki,
używam słowa zniszczono świadomie, ponieważ ten rodzaj prywatyzacji jest barbarzyństwem. Natomiast ostało się wiele obiektów czy wiele miejsc, które mają wręcz akademicko-historyczny wymiar, mogłyby stanowić wzór dla studiów neorenesansu niemieckiego. I w odróżnieniu od tego, co projektowano generalnie w tym czasie, a projektowanie pruskie neorenesansowe miało to do siebie, że było dość prymitywnym w znaczeniu duchowym. Włosi uważają, że włoski renesans jest płynie z serca. Niemiecki renesans był rysowany z podręczników. Faktycznie tak było. Natomiast wybitne dzieła Schateburga, które zostały tutaj dokonane, są tak wyrafinowane, że tylko wprawne oko dostrzeże to i zrozumie, że Schateburg musiał być na wszystkich wykładach z historii architektury, bowiem cytując okna o stylistyce mauretańskiej czy romańskiej, bawi się tą sztuką architektury. Ona jest wyrafinowana, ją naprawdę trzeba dostrzec, a jednocześnie fasady tych budynków i ich wnętrza mówią nam o dirigach dużo więcej niż nawet litera pisana w różnych podręcznikach i w wielkiej liczbie artykułów na ten temat. To jest lektura nieprawdopodobnie ciekawa. Odkrywanie Bielawy jest rzeczą naprawdę wspaniałą. I myślę, że może przyjdzie czas jeszcze, że część z tego zasobu w tej wspaniałej, unikalnej historii, jedynego takiego miasta na świecie, któremu wiele innych miast bez wątpienia mogłoby zazdrościć, historii, dokonań, że przyjdzie czas, kiedy spojrzy się na to inaczej. Do tego trzeba pewnej wiedzy, do tego trzeba pewnej emocji, do tego potrzeba pewnej wrażliwości. Ale bez kultury materialnej życie ludzkie schodzi na manowce. Nie można bez końca równać w dół, trzeba wyznaczać sobie wzorce wyżej. Oczywiście zawsze skończy się to wcześniej czy później na pieniądzach. Ale wspomniane na początku miasta, Żyrardów, Bielsko-Biała, Łódź, wszystkie też borykają się z podobnymi problemami, ale rezultaty są inne. Żal straconej tożsamości Bielawy, dlatego że dzisiaj nazwa nawet Bieltex i Bielbaw, które noszą dwa ronda, ludziom przejeżdżającym mówią już coraz mniej. Bielawianom jeszcze dużo, bo żyją pokolenia, które w tych zakładach pracowały. Ale dla przyjeżdżających turystów z Polski czy z zagranicy mówią już coraz mniej. Tym bardziej, że nawet tej tradycji nie jesteśmy w stanie pielęgnować. Według stanu mojej wiedzy, obym się mylił, w Bielawie nawet nie ma ani jednego warsztatu tkackiego, ani jednego zespołu maszyn, które by się zachowało. To znaczy, że parę groszy za kilo złomu było warte więcej niż tożsamość miasta. Sprzedaliśmy tą tożsamość, pozbyliśmy się walorów materialnych historii, tej wspaniałej historii, którą pokolenia tych ludzi zapisały naprawdę wielkimi zgłoskami. Dokonania dirigów, bo o nich dzisiaj głównie mówię, możemy podziwiać jeszcze w bardzo wielu elementach, które uchroniły się tej zagładzie. Większość z nich jest w rękach prywatnych. Większość z nich ma się nie najgorzej z paroma wyjątkami, ale nie są dostępne dla zwykłego przechodnia czy zwykłego turysty. Warto by zrobić coś z tym, żebyśmy mogli przede wszystkim uświadomić sobie to, co w tej Bielawie jeszcze pozostało i spróbować z tego stworzyć jednak jakiś szyld, jakiś walor miasta. Dlatego, że naprawdę to zaskakuje nawet znawców tematu. Słyszałem wiele wypowiedzi mówiących o tym, że Bielawa jest miastem porobotniczym. To brzmi pejoratywnie, ale to może być również uznane za największą, najbardziej wspaniałą cechę tej ziemi. Dlatego, że jeśli nawet Państwo spojrzycie w najpiękniejszym obiekcie barokowym czy rokokowym w Polsce, czyli w Krzeszowie, w kościele na polichromie Wilmana, uznawanego za śląskiego Rembrandta, to założycie Państwo, że trzej królowie nie niosą miry, kadzidła i złota, tylko niosą bele płótna. Ponieważ dla śląskiego tkacza największą wartością w jego życiu była umowna bela płótna. To jest cecha tej ziemi. To jest powód do dumy, a nie do wstydu. Bielawa nie ma powodów do wstydu z wyjątkiem tych zaniechań, które nastąpiły na skutek zdarzeń i fatalnych wyborów władz tego miasta. Natomiast Bielawa ma same powody do dumy jako miasto, jako wieś,
która, jak wspomnieliśmy na początku, i na kartach literatury, i filmu, wspominając film 27 roku animowany, tak, Tkacz, który dzisiaj może oglądać się groteskowo, ale w owym czasie robił wielką karierę, czy też na kartach wszystkich podręczników historii, nie mówiąc o historii włókiennictwa, ma swoje poczesne miejsce. Bielawa zasługuje na dużo więcej w tym względzie. Bez tożsamości tego miasta stanie się ono wygodnym miejscem do życia, takim jak już jest, ale miastem bez twarzy, bez wyrazu. I o tym można by mówić bardzo długo. Jeśli telewizja sudecka, która jest propagatorem tych wszystkich wartości, które należy chronić w tym regionie, znajdzie możliwości, z przyjemnością pokażemy Państwu te pomniki historyczne, które stworzono w tym mieście w XIX wieku i pokażemy to, co w nich jest niebywale cennego. Trudność w odczytaniu tych kodów kulturowych jest niemała. Tak jak wielokrotnie spotykam się z tym, że odczytywanie zwykłych napisów jest skandalicznie mylne. W Bielawie problem polega na tym, że nie tylko używano szwabachy, ogólnie rzecz ujmując ten tytuł liternictwa, ale również używano innych dialektów niemieckich, takich jak Plattdeutsch głównie, tak? Czyli dialekt bardzo trudny, niezrozumiały nawet dla Niemców północnych regionów Niemiec. I te kody, które w tych budynkach są, elementy, które wybrali ich właściciele, architekci, mówią nam więcej o tych ludziach niż ich życiorysy pisane w encyklopedii. Dodam jeszcze również i to, że to miasto miało swoją rangę również i w tym znaczeniu, że przebywali tu ludzie z elity światowej. Żeby wspomnieć znowu o Dierigach, dwie żony, Wolfganga Mittelstädta i Gottfrieda Dieriga, czyli właścicieli budynków na Korczaka 4 i Korczaka 9 dzisiaj, były córkami profesora Eichhorsta, Prusaka urodzonego na północy, który był wybitnym naukowcem, jeżeli chodzi o medycynę w XIX wieku. Był osobistym asystentem profesora, który był osobistym lekarzem cesarza i cara Rosji. Ci ludzie przebywali tutaj. Te panie mieszkały tutaj. To nie był zaścianek. To było miasto, w którym kapitał gotował się dosłownie z dnia na dzień i wykwitały coraz większe inwestycje, ale również to miasto ekspandowało bardzo daleko na zewnątrz. Trzeba również wspomnieć, że tacy ludzie jak Wolfgang Dierig na przykład byli członkami Rady Nadzorczej Deutsche Banku, że wszyscy członkowie zarządu z Mittelstadt, Wolfgang Dierig czy Gottfried byli członkami rad nadzorczych czy zarządów właśnie Hammersena czy innych wielkich zakładów przemysłowych w Niemczech. Tu, co jest absolutnym unikatem, było nawet lotnisko, w którym Lufthansa przed wojną utrzymywała stałe połączenie Berlin-Bielawa. To brzmi jak dowcip, ale to jest fakt. Oczywiście latali głównie Dierigowie, niezwykli mieszkańcy Bielawy, co nie zmienia faktu, że to miasto miało swoją absolutną renomę. Przez konsekwencje działania tej grupy ludzi, spośród tych pokoleń, 80 osób, które do II wojny światowej w drzewie genealogicznym Dierigów można zdefiniować, 5 osób, czyli Gottlob Dierig, Friedrich Senior, Friedrich Junior, jego dwaj synowie i Mittelstadt jako syn Magdy Dierig, drugiej córki z 9 rodzeństwa Friedricha Seniora, byli pewnego rodzaju geniuszami przemysłu, geniuszami kapitalizmu. Stworzyli rzeczy niebywałe i niezależnie od tego, że również można by tej rodzinie przypisać wiele negatywnych ocen, jak w życiu, to stworzono coś, co jest absolutnym unikatem. Musimy o to zadbać. Bielawa jest tego po prostu warta.